Dumelang bana, ke ne a phela selemong se setjha ke a tshepa le phetse hantle. Ebile le matsatsi a lona ha le qala sekolo a bile monate, di-class-eng tsa lona tse ntjha, le ma-grade 1 a qala ho ya sekolong. Empa hee pele re tswela pele ka pale, nna ke mme Mmatsepo a Lepepe, mme ausi Kananelo Lepepe o tla re buela ka thapelo. Let's close our eyes and say, thank you, God, for helping us. Thank you, God, for the wonderful day. Thank you, God, for doing these things with us. And thank you, God, for helping us through the children's story. In Jesus' name, amen. Amen. Ra leboha. Pele ke qala pale ya ka, ke kopa re baleng temana ke ena e hlaha ho Petros wa pele chapter 5 verse 8. E re le tsohe masene, le fadimehe hobane diabolosi e leng sera sa lona o ntse a dikadika jwalo ka tau e furumang, a batla eo a ka mo jang. Ke taba tse bohlokwa ho thwe re fadimehe. Selemong se fetileng re entse diphoso tse ngata, re entse diqetonyana tse sa utlwahaleng. Empa selemong sena ke a tshepa le ho dumela bakgotsi ba ka hore re tla fetoha. Pale ya rona tsatsing lena ke ka banana ba babedi, ke Mpho le Casey. Mpho le Casey ba ne ba tswile ka sekolo ha ba ne ba ile Durban. Ha ba fihla Durban ba ile ba fuwa monyetla ya hore ba ke ba kene dishopong, ba reke dintho tse monate. Ebe Casey o re Mpho a ko ntshwarele di-biscuits tsena tsa ka, ke sa ile ho reka hore le hore mane. Empa ha o ka utlwa o batla ho ja, feel free o nke e le nngwe o je. Mpho a re ke hantle ka nnete. Casey a re ka bo Mpho ke o rekele ya hao. A re ke hantle, ke tla o emela mona. Casey a tsamaye wa reka seo sa se rekang. Ha kgutla maphemphe a Mpho. Casey ke pelo e ntle a tshe fela o sitile ho itshwarana, o la ba wa di ja. Ebe Mpho o se a swabile moo. Pale ya rona e fella mona. Jwale ke tlo tla ke bua ka moelelo wa taba ena. Le a hopola hore Mpho o ile wa botsa na o batla dintho, mme a re fela ya ba pelo ya mo tshwara, a iphumana a utswitse di-biscuits tsa Casey. Fela monga tsona a mmotsitse hantle na o thabela ho nna. Taba ke hore re na le ho labalabela ho nka tseo e seng tsa rona, le ha re tseba hantle hore ke phoso. Ka tsatsi le leng o tla utlwa o batla fela o fihla o bule school bag sa ngwane moo, hulara e le o boneng e le ntle ya hae e ntjha, ke tlo batla ho e nka ntate. Hosane batla ho mo tsekisa apole ya hae e le fufa fela, ke dikgathatso fela. Re a hopola First Peter re qeta ho bolella hore diabolosi o a puduma ntate, o phathana. O na le ho phathana diabolosi ka hara kelello tsa rona, a batla ho re fetodisa dintho ka mokgwa o nepahetseng. Re na le ho ba tempted ho etsa se fosahetseng, empa re ntse re tseba se nepahetseng. Jwalo ka Mpho a ka ba ile a emela Casey a kgutle, a tlo kopa ho ja empa kelello ya hae la mo jwetsa hore e etse hona tjena. Ntate Modimo o re fa monyetla, ebile o re file moya o halalelang e le letswalo la rona. E mong le e mong o fuwe letswalo le mo bontshang ha a fosa. Mme hosane ha o batla ho tla bula school bag sa ngwane moo, tswalo leo ha le otla le mamele. Ke ntate Modimo a re kgalemela. Ha re seke ra dumellang diabolosi a porume ka hare ho maphelo a rona, ka hare ho dikelello tsa rona, ebe re iphumana re fositse, re se re qabane le bana ba bang sekolong, re se re qabane le bana ba bang maetong, re se re entse ntho tseo re sa di utlwisise. Le ka tlung ka mona re na le ho sala o potso o batla ho utlwa tswekere, empa ho itse ema hanyane re tla tshela tswekere ka hara motoho. Le wena o utlwa hore jwale mane mona o nja ka nako, ke tla etsa ka mokgwa ke batlang. Baratuwa, selemong se setjha ha re qala selemo, ha re mameleng mantswe ana a ho tla utlwa eka hona le motho ha o bua le wena fela o sa mmone. Le mamele, le bohlokwa, le re eletsa le ho re qoqisa tse mpe tseo ntate Modimo a sa batleng ha re. Ke a tshepa re tla mamela moya o halalelang, ke a tshepa re tla mamela matswalo a rona, re etse se loketseng mahlong a Modimo
Tsona metswalle ya rona e ka se na le batswadi ba rona. Hoba ha le etsetse bona feela, o etsa le ka moso hoba sane le mosebetsing, o tlo iphumana o so ntso ko stationery tsa mosebetsing, o nyametsa ditjhelete, ebe o fellwa ke mosebetsi, ebe o so le mme wa leshodu kapa ntate wa leshodu. Ha re qaleng re sa le banyane ba ratuwa. Bana ya rona e fella mona, mme ke tla kwala ka thabelo. Ha re kwaleng mahlo, tata rona ya halalelang, ra leboha Jehova ka letsatsi la le rutile, mme ra leboha ntate hape ka maphelong a ngwana. Re thuse Jehova, re mamele moya o halalelang, e leng lentswe leo ne re sa le boneng ka lona. O re tataise le sekolong moo re yang, re bue le